Техникас пайцеларов кагелем. Мегеде скорый, басканасы. Так, саламатындыр. Жоқ көтігі ұмай ма? Жоқ. Тоқайып келем ма? Жоқ. Енді не жағдай? А? Учение. Не ғын ұшене? Оқу жаттығы ладыр. Әскерей ма жоқ қой? Төтін шағдайлар жөнді ма? А мен мұна көші қалай өтім байтұршымқа? Айна өтсіз болды. Қалайлы. Төмен жақпен неге төмен жақпен жәйігінде, одан да шындығын айтпайсындар мұна жұрт митинге жиналуы мүмкін, оған рұқсат етпейміз сол үшін тұрмыз деп. Рұқсат жалпы. Өтірік айтудың өзі дұрыс емес қой, а? Керек емес аға барасын. Өт емес қой өтірік айтқан. Неге қан үшен, ұшқанда үшене жоқ қой. Осы өтірік айтпайық шындықты айтсындар қазаққа, халыққа. Өтірік айтасындар Назарбаев өтірік айтады, Тоқаев өтірік айтады. Сендер өтірік айтасындар не болды бұл бәріне? Ой, жолдарыңды оғынлар. Өтіріктен үшен өтетті, да, ұятсыздары. Міне ке, адамдарың бәрін тіпті. Мұна бір көшеден өткізбейт. Мұна жақ стадионның алды. Жақта жандай полицейлердің автобустар тұр қаптаған. Да, ал саған сөз бостандығы, ал саған ой еркіндігі. Саған жейін бостандығы. Жандармдар билеген Қазақстан осы.